Le Counts na himróí ógus fear sa tír Kobe MacDonald ina measc, gheard le Mayo áit le Canis Connacht de bhaint amach gan stró. Ina going a bhí Ros Comáin, fearn brec le réalta dá go hain. Bhí Carach Bombernach agus Seán out de Puir i dúm den Flé Canis. Agus an chéadú tá kick amach grúta acu. Agus beidir seanta acu Chantal, MacDonald a gimach, a chéadéireacht a spás aige. MacDonald! Chéadéireacht a chéadhúil. An chéadúnsaí agus cool ítach an sin ó Kobe MacDonald agus an luas a bhí aige agus ní duine máil é Keelan Kelly. Ben taki dash again a hortu shakemers was he clover in the shot and a counter bults agus on score ag John Kern see a kuda gadi shot sees shade ganish agus scored das ag Mayo Joe Kobe fought to MacDonald pass as ag Byrne Tommy Begoli ag Byrne a shot to shot Alec Leiden but shot TV stay Byrne and sauce on the point to Byrne Leiden agus MacDonald lower up on chin gainer hol fadagus be Kakru hon Collins and counter say ag agus he probably das and just start Niver Ladoon counter fought Niall Heen in which attack ag Heen target Divin le score Holmes ra all ta Miles TV steht ist doch Leiden le score these two skills getog as a gar stachen shot as a force give leis Leiden a curtu pass a first goal Feckin with Chai agus é ruhrain agus osclin an spás amach rive Jacket a rá a gur a coolál in Chonnachta tan cool fáteig agus cool agus scór táhachtach go bhío. Agus is bully mór sin go Roscommon agus Mayo sa tór an dar críomh as a chéad an ceantar bulte isteach a Joe John Kern agus Flagraman Kern agus Kobe ó chuisteach Leiden le héana inis agus ceantar sin dá chuis gur casad a das ó gríist agus bhfuil a ceantar sa fad atá Padal Tom Leiden agus a gimmer dead out there for the Joel and heal the dog again. So that previous get it through the Tom Leiden. Stachas ro Byrne a gimmer down in ish. Byrne a curta cool away. That the Michael Hooley love for Stachas that Shanton try Byrne. Agus Nyartama make Jared Byrne agus a darn score. So Tussie Ros Comáin curta scored. Choice Peter Wishing cool. The call the taster up. The Shella fought cool. Agus she kept it a goal. A John Kern. Yeah, and Carton Chinna agus is dói gohfuil an scór sin tilte ag John Kern bhí seans ag beidir denúmid a chuin coolach pás deas an sin in the shró. Bhí glór le dionna ag fósach tháinig Bert as Mayo timppla in Chinnach neadig se go deas an sinní agus mar dúirtú an scór sin a tastal ó Ros Comáin. Pirouette sin as possible wings. He fought and tried to deal with Higgins. Higgins girl timppla Mortimer in the hour nach Ibrahim lads Ros Comáin. Ach fall Dean Casey is a gassi shistach Kassishi go glotse a hit score agus an ish you know na cool or one in it. The shunanya tikistach Artelona Park should have McGuinness in ish. And get a shayla tishte ta Doncher band shot. Ros Comáin to score agus she fought to Connacht that truck. Mafad le MacDonald ach Branner Okras agus Onunya vet lads Ros Comáin na hola cousins Leiden east Fós ag imimeis bí ceach mar scór get faoine here all. Sin réil ag Mayo Nacht. Fátig Kobe macht throw Flint a spás a tug Mayo. Agus Brandon a Lewis ag Kobe MacDonald fáte dash aige agus tá Mayo dash an Keane. Ach an Lewis agus an chóachta bhí an sin. Beidir go linn seans stoppi. Ach bei seans ar scór dúbailte ba sí seo gear. Agus tuc Conor Meany mach go compórta John Deja compórta cáilte aige agus cúcha bugus echo not a bit fáte a tunnadí Kilcline is a goal I hína bhí geiste go dhúg sin a stacha ach tan cúl mar sin héag fáte aige Byrne a bugad tíbh still Kobe turfí tá sí sin glótar fad agus scór dúbailte sin chamála íine chamála Ros Comáin agus tá pean ar a version fáte Cathal Enright Fós ag leis na fertíh iste sin McGuinness curta cool fáte aige Níl Ros Comáin na seasta siar an seo chuidibe agus sé Cathal Enright a thug an pass in seo go McGuinness agus níor scóráil se tad is stoilm sa géad le ach tá híana scóráil ag an isis. Tá Seán Ógins túisce Darragh Byrne tá isteach an tuga láidir is dóirle Leiden na casa dúir se faoi cifan nach dúrach agus tá sí fáte chamáige. Scór gon scohan sin ag Tom Leiden. Se Gordon chun fi couple nu feice belín. An ordo se an bratbá an ordo.
Yeah, score deas in Chine Colm Lynch. Hester. Collins in ish. Forza Keelan Kenny! Agus Tunna Fórne score. Agus Kennedy. Heenahan, Gortu Crassos again, Ceann Das Dul Comáin. Forza Rory. Chester Pool, the cool, Roscommon. Yeah, and pass Shin. Isteach a Dul Comáin agus an Dorna chur se lethe. Fantastic Jordan Cossashirjin. Kobe Takimach. Fortin Asha Kobe McDonald. Score Tassel Mayo. Kayla Hifacha. Kobe McDonald. Fades look Kiatuna score. Fortin Asha Cullum. With Mayo and Asha Fankeen. Ni go to Haitian to slow and score and catch in the corner and Dornica. Score Tassel or Roscommon. Bishop Foggot Sloan le Creeve the Bill Shashan on Carty. Well, they will score up is a bit far. The real buntish to get Bikeko Turfui. Turashafui. Uchio Toshio. Well, the Bishop Foggot will pocket on a glow. Shakarty who glow. This is come up. Martin Solis to be Hain. Mahun Ros Comáin Edish when you go to Tata Championship Sosta. Casey Taki in the park. Against Casey. What are Trasna? Kobe Ishtafadele. Burn, Darren, John score, I'm shooting, I'm cool, I'm shooting. Burn, Foss, give him a lesh. Foss, give up. Does she near people of a clay? Foss, a kick line. Leah, who in the guy of it. Rory, give up lesh. Shots at her, hold the ball. Kick line, the call of the hangy. Ton Solis, for the Himmy John. Ton Lasra, Bunts, Egget, the hold of the hangy. Yeah, Agus Buaicphointí Ros Comáin. Yeah, Agus Shinna Fogger Tugushach Klein. Tasha na in Yeroid Marshin, far fear loaded, Agus never fear on to Xiachna Shagadas and Shin. Agus Shire, Tasha Bruce, Agus come on. Clef it, epic. Kenna. I should the Rossies in East to try and attack the shot that Kenna up. We expected nothing less. I suppose we lost out narrowly to them earlier on in the year, and look, we were trading a lot during the game. You know, I think that went 9 points in that first half, but credit to the lads, they're an absolute amazing bunch.